Tuni All India thusoh ana ngai pan tau hite. Mi tamtah ilungboina pen u chu Lamjathang hi eimi mong mong hinam ahilouleh Korea ho ham ti hi mi tamtah ilunggim nau ahin. Hiche hi UK a pat scientist hon kholchenna anei doh tauvin ahi. Athil kholchenna uva chun Lamjathang hi South Africa a pat hung kondoh ahi ti hi confirm abol tauvin ahi. Pi Nemcha jong hi ipi ati le, kol le vai lah hen lang, ahoi lah hijongle, khong kibehna jouse, function jouse a hi, hiti jao thei ham ti hi Indian doctor hon kholchenna anei nauva chun, alungthim a hin mori le sum kiti bouseh aum jeh ahi, tunia hi hiti kha ahi ti kholchenna anei doh tauvin ahi. Abana doctor hon akholdoh nauva chun, Pi Kimneo MLA jong hi ipi ati le sunglass vom kei hi ahiti beh ham ti hi doctor ho a konin kholdohna anei u chu. Ama hi sunglass abeh lou le, kho amu thei poi ti. Normal mi ho toh opposite na hin kho aman dan ti doctor hon phondohna kholdohna anei tauvin ahi. Thusoh banjom a chun, Haokholet jong hi athi ham ahing ham akihepon ahile, America police ho holsahna akinei jin ahile, police ho thuseina a chun ama hi ahing nalai jin ahin, aham thei tapon, akhut akeng jong achat thei tapoi ti thusoh akimun ahi. Pu Letjamang jong hi abu ahal jou kalse akimu kit tapon ahile, mipi hin athi ham ahing ham ve hetna ngai e tin akhol kit uva ahile, abu halna akhu ho hin adal lele in aseidoh kit uvin. Hiche hi aconfirm naipon, nungle unconfirm kit uva le hung kiphong kit ding ahi. Abana chun, LM Khaute jong hi mipi gel a chun ama hi police senior thil hesoh khat na kineppi tah chun ini gel kha uvin le tuni ikinep nau hi ama hin asuboi lheh tan ahi. Chubana chun mipin ihet nom pen u, Thadou dihtah ho gasuboi jah, Haokip Kipgen lamkai akimkhat ho hi ipi ti mong mong u ham ti hi, gamdang dang in jong scientist hon nasatah in kholna anei in le koima hin akholdoh pon. Lungdon ngahna chun America a um UFO hin kholdohna anei uvin. Hichea amudoh u chu ahile, alhohbu uva hin hai ipi ham kihelou khat, aban abeh soh kei uvin. Hiche jeh a hi abol atoh jouse u hi, lhohbu jong hi kinot uva abol atoh jouse jong hi, hitia hi akile lang langa kisau ahi ti America a um UFO a konin phondohna anei uvin ahi. America a um President pun aseina a chun, nagamsung u hi kavet toh chet na hile, nagamsung uva MLA hijat um uva ahile Pu Paolienlal bouseh hin kam le o anei ham, ama bouseh hi ahing hitam ti jong chu, America a um President pa jong lungdonna tah khat ahitan ahile. Hiche jong hi, ipi ti nagel uvam ti mipin nahin seisoh diu katep nom in ahi. Tuni thusoh hichan chun akichai tan ahi.